Bienvenida, bienvenido. Ahí seguimos con todo eso que fuimos despertando, compartiendo a lo largo de este día fuera del tiempo, que nos permite a cada uno conectarnos profundamente con nuestra verdad, con nuestro corazón, con nuestra alegría. Maravilloso estar acá compartiendo todo esto con vos desde tu casa. Y la única cosa que estoy haciendo un pequeño recorrido de lo que fue el día de hoy. Gracias a todos los que hacen posible esta Argentina Medita, a todos los invitados. Increíbles las clases, cada momento, cada encuentro. Gracias, gracias, gracias. Y también gracias que estás vos del otro lado. Como siempre digo, gracias por confiar. Me imagino que habrás aprendido muchas cosas. Van a quedar en tu mente muchas ideas. Ahí esos arcoíris que cubren al mundo, pero también te cubren a vos. Ahí todos esos colores, esa sabiduría que está en todos lados. Hola corazones. Hola corazones, cuando armaba este espacio me sentía nuevamente, ¿viste cuando celebrás esa fiesta muy increíble, que tenés muchos invitados y querés que tu casa esté soñada? ¿Querés que el ashram esté increíble? Bueno, acá estamos. Bueno, vamos a frotar las palmas de las manos y ahí lleva la mirada al entrecejo. Vamos a llevar las palmas al centro del pecho en la mudra de rezo. Inhala profundo y exhalamos. Vuelve a inhalar y exhalo. Gracias a todos, gracias, gracias, gracias. Vamos a inhalar para cantar, para que cada uno se conecte con su maestría, esté donde esté. Inhalamos para cantar. Om Namo Gurudev Namo. Om Namo Gurudev Namo. Inhalas. Retén tu aire. Ahí estira tu columna, abrí tu pecho, relaja los hombros, alinea tu mentón, seguí meditando en el entrecejo, entra en contacto con esa música, con el latir de tu corazón. Y exhalamos. Y desde ese lugar de paz, de calma, de encuentro, de abundancia, ahí recordá eso que te hace feliz. ¿Qué momentos te conectás ahí con esa felicidad, con esa alegría plena? ¿En qué lugar sentís eso, esa comprensión del todo, esa unión? Y quiero que te quedes unos instantes ahí. Ahí volvé a retomar la simpleza de vivir plena, pleno, de entender que todo es perfecto. Ahí sentí como galopa tu corazón. Y ahí, estés donde estés,
Dedicale en esta clase de hoy a todas esas personas que vengan a tu mente, estén donde estén. Realmente somos con el otro, nos potenciamos en el otro. Cuando aprendemos ese amor, aparece esa gratitud, ese sentimiento de unión con todos los vínculos, con las distintas partes de la naturaleza, sol, tierra, animales. Y hoy hablábamos acerca de todas estas polaridades. Continuamente encontramos la polaridad y que la polaridad se vuelva una, que ya no te preocupe esa dualidad. Ay, vuélvelos todos tus amigos, todo es perfecto. Realmente. Y vamos a hacer hoy una clase totalmente distinta, un viaje hacia nosotros mismos. Porque necesitamos entender que continuamente estamos espejándonos con todo lo que nos rodea, con las personas, con el entorno. Y hoy Tierra del Fuego nos regaló esa inmensidad de naturaleza donde la cordillera de los Andes se une al mar. Ahí nos volvemos árboles. Cada vez que abrazo un árbol, me abrazo a mí. Cada vez que me meto en el agua, me sigo abrazando a mí. Para entender que vos, que yo, somos un milagro. Realmente nuestra vida es un milagro. Y de vuelta, volver a conectar con esta sensación de pequeño, gran milagro que somos. Ahí sentite parte del todo. Y a medida que vamos meditando y sintiendo, ahí sentí, estoy segura que está tu corazón galopando. Ahí sentí tu temperatura. Ahí sentí cada partecita de tu cuerpo que forma ese equilibrio, esa homeostasis perfecta. Acá tengo una amiga que voy a tener que abrirle. Mientras tanto, seguía ahí vos, meditando. Nature is a manifestation of God. Quédate ahí. And that manifestation is love. Y vas a inhalar profundo. Retén tu aire. Ahí sentí como tu columna se estira, se alarga. Ahí sonreíte. Y exhalamos. Y vamos a hacer algo, mira, vamos a trabajar, voy a mostrarte un mudra muy poderoso. Como si fuese una barca, ahí, que se una el meñique formando una barca. Ahí te muestro, para que me mires bien. Y vas a ver que los pulgares se van a doblar. Ahí, mira un segundito, como si fuese la punta de un barco, de un bote, y lo vas a poner a la altura de tu corazón. Con este mudra vamos a conectar con esa sabiduría bien profunda. Y quiero que entremos juntos a la profundidad del mar. Estos sonidos que escuchamos son sonidos de ballenas, con su ballenato, con sus bebés. Entonces, quizás alguna vez buceaste, saliste del nivel del mar, de la tierra, y te metiste en la profundidad, ahí donde la tierra continúa, donde aparece todo un mundo acuático, con vegetación, con peces de distinto tipo, formas, colores. Entonces, quédate ahí en ese ambiente, metiéndote en la profundidad. Cada vez que uno se mete bajo el agua, lo primero que resalta es la respiración. Entonces, comenzamos a respirar conscientemente. Inhalás profundamente, repitiendo el mantra Sat. Y exhalás con el Nam. Métete, buceá, métete en la profundidad.
y que solo se escuche el ruido de tu respiración. Medita en el entrecejo, medita con cada inhalación, vibra con el mantra Sat, con cada exhalación vibra con el mantra Nam, este mantra que nos conecta a cada uno con la verdadera identidad, con esa sabiduría que vos tenés, que yo tengo, que todos tenemos. Así que metete y zambullite profundo en ese océano. Escuchá tu respiración como si estuviésemos ahí con esas patas de rana, observando todo de la mano de nuestra respiración. Ay, como si fuésemos esos buscadores encontrando el tesoro. Que el tesoro no es nada más ni nada menos que el pulso, que el latir del corazón de la tierra. Anímate a profundizar más y más en tu respiración. Y a medida que vas respirando profundamente, abrite esa experiencia de silencio, de profundidad, de vos con vos, de vos ahí, sumergida, sumergido en la profundidad de la tierra. Ahí honra el mundo vegetal, el mundo animal, la pureza de las aguas. Y acordate que cada vez que empezamos a respirar conscientemente, profundamente, vamos recorriendo parte baja, media, alta, por último clavícula. Y exhalás y volvés a la parte baja de tus pulmones, media, alta. Y ahí no hay pausa entre esa inhalación y esa exhalación. Abrite una experiencia nueva. Ahí sentite como ese papel en blanco. Deja que todo se escriba. Ahí acordate que con cada inhalación nos llenamos de energía vital. Con cada exhalación vamos liberando nuestras toxinas, todo aquello viejo. Y a medida que vas entrando en esa profundidad de tu respiración, ahí acompañate con ese Sat cuando inhalas, Nam cuando exhalas. Tu cuerpo, tu sistema nervioso se va a poner inquieto, tu sistema glandular también. Quizás podés tener sensaciones de que te pica el brazo, te pica la cabeza, te pica algún lugar de tu cuerpo. Y vos seguí ahí. Que ese sea tu gran desafío, seguí ahí, respirando, largo, profundo, completo, consciente. Ahí que la respiración sea esa herramienta que te conduce a tu conciencia, a tu maestría. Aprovecha esa exhalación para alinear bien tu cuerpo, para soltar tensiones, cansancio, miedos. Aprovecha esa inhalación para recargarte de vitalidad, de alegría, de propósito. Y sigamos buceando. Quizás no encontraste todavía ese tesoro. Ahí anda a esas cuevas, a esos lugares, seguí sorprendiéndote. Ahí encontrá ese gran tesoro, ese corazón con forma de coral. Vivo, activo. Ahí
llenate de toda esa oscuridad, de toda esa inmensidad en la profundidad de los océanos. Animate a sentir ese sonido del silencio. Ahí sentí cada partecita de tu cuerpo totalmente integrada. Respíralo. Cada vez que nuestra mente medita, nuestro cuerpo medita, en la meditación encontramos la neutralidad, la armonía. Ahí sentí esa contención que te brindan tus manos en este mudra. Este mudra que te conecta profundamente con tu gran sabiduría. Seguí ahí. Y si sentís que tu mente te lleva y se empieza a aburrir, unite a tu respiración. Contale, decile, acompáñame, que te voy a mostrar algo nuevo. Seguí ahí. Seguí buceando. Sigamos buceando juntos. Animate a entrar en la dimensión del silencio, de la presencia, de la esencia. Alarguen sus respiraciones, alarga tanto tu inhalación como tu exhalación. Abrite a esta experiencia. Andás sintiendo las distintas zonas del cuerpo donde sentís tu latir. Ahí andás llevando la respiración a tus pies, a tus
piernas, a tu abdomen, a tus hombros, brazos, manos, garganta, cabeza. Y a medida que seguís ahí unido a tu respiración, ahí andar sintiendo el latir de tu corazón en las distintas zonas de tu cuerpo. Vuélvete una con ese medio acuoso. Y muy de a poquito anda sintiendo toda esa unión del agua. Y muy de a poco vamos subiendo, vamos a empezar a subir, a soltar la profundidad, empezás a sentir nuevos sonidos de olas, de playa. Ahí subís, inhalás y retenés el aire, quédate ahí en contacto con tu mudra. Ahí aplica tu mula bandha con 3 anas, genitales, ombligo. Y ahí sentí, ¿viste como cuando vas dejando la sensación del agua? El agua sigue en gotitas en cada partecita de tu cuerpo. Volvé a tus pies, a tus piernas. Ahí sentí que estás recorriendo esa playa de arena. Y muy de a poco vuelvan a inhalar. Retenés el aire, aplicás mula bandha y ahí sentí toda la energía del sol que te baña. Ahí imagina todo ese calor, esas sensaciones que te regala. Te abraza la naturaleza con los sonidos, con la caricia del sol, con la textura de la arena. Y agradece todo eso vivido, esa profundidad. Y muy de a poquito vas a llevar tus manos en Jnana Mudra, ahí. Quédate unos instantes sintiéndote. Acordate, el Jnana Mudra vuelve a reconectar con esa sabiduría. Cada uno de nosotros ahí tiene ese registro, esa sabiduría. Somos únicos, como nuestra huella digital. Nuevamente, ahora estamos en otro nivel. Llegamos al nivel de la tierra. Sentimos el latir del corazón de la tierra. Ahí unilo a tu latir y a todo lo que ese latir implica, genera en vos. Ahí lleva esta conciencia de una luz blanca a la altura de tu cardíaco. Inhalamos. Y exhalás y vamos a hacer otro mudra. Vas a tocar con tus pulgares, pulgar, la puntita, los índices, el resto de los dedos se van a meter hacia adentro y vas a formar un triángulo. Y vamos a seguir ahí, dibujando este triángulo a la altura del corazón. Quédate inhalando profundamente, exhalando profundamente. Ahí sentí toda esa energía, salimos de ese medio acuoso y ahora sentimos mejor nuestra piel, ese órgano tan amplio que tenemos. Y ahí volvé a tomar, volvé a renacer, ahí como ese primer momento que salimos también de un medio acuoso. De la panza de nuestra mamá. Ahí Ushuaia, ese ombligo del mundo. Ahí sentí tu respiración larga, profunda, completa, consciente. Ahí seguí, ahí. Sentí los apoyos de tus pulgares, de tus índices. Fíjate que tu columna está estirada, los hombros están relajados. Y solo sentí esos apoyos que sostienen todo tu cuerpo. Seguí meditando en el entrecejo. Seguí ahí, unido a tu respiración.
experto. Inhalen bien profundo, exhalen bien profundo y sentí ahí este poder de este mudra que nos conecta a la profundidad de nuestro corazón. Ahí ese que tiene registro, tiene huella de todo lo vivido, pero también tiene una apertura a todo lo que va a suceder, lo que va a ocurrir. Ahí quiero que entres en contacto con tu alegría, esa profunda, esa alegría de vivir, celebra tu vida. Seguí ahí, inhalando y exhalando. Disfruta de tu experiencia. Observa tu mente, que tu mente medite junto con tu cuerpo. Observa sin apegos. Si vienen emociones, sentimientos, respíralos. Mantenete en el momento presente, aquí y ahora, en este día, fuera del tiempo. Tu gran compañera, tu gran compañero es esa respiración consciente. Andá sintiendo más y más esa respiración bien profunda y sorprendete de vos. Alegrate por vos, por entrar a esas profundidades, esas capas, con solo respirar, con solo llevar esa mente neutra acompañando a esa acción automática que se vuelve consciente. De tu corazón y date ese permiso de liberar lo que ya esté viejo, abrite a lo nuevo, pero desde un lugar de sencillez, de entrega, de confianza. Solta cualquier tipo de distorsión que la mente te haya traído. Conéctate con vos, volvé a enamorarte de vos, volvé a recordar eso que te hace feliz. Es un abrazo, es una caricia, es un sabor rico, es arreglar unas flores, es cortar un limón. Ahí cada uno sabe seguir respirando. Más largas tus respiraciones. Y quizás estás haciendo una respiración que va desde la base hacia tu cabeza en forma de espiral. Genial, seguí ahí. Empezá a sentir cómo te adueñas de todo lo que te rodea, de los bosques, de los campos. Ahí subí a la cima de la montaña, empezá a ver los grandes cielos. Ahí empezá a aumentar la visión. Ahí mirá tu este, tu norte, tu oeste, tu sur. Ahí en círculo. ¿Viste como cuando abrís los brazos ampliamente? Volvé a reconectar con esa maravilla y sentite parte de este todo que te rodea. Mantené el mudra, vos guías a tu mente que te lleve a esos lugares, a esos paisajes, a
esas experiencias, seguí unido a tu respiración. Llegan un poquito más y ahí metete en esos paisajes, disfrutá ahí. Animate a ver esos paisajes, los más soñados de todos, los que existen, los que son. Ese atardecer, el sonido de los pájaros, el sonido del fuego entrando la noche. Todo es posible, todo, todo, todo. Segundos, respirando profundamente, sintiendo esos apoyos de tus pulgares, de tus índices. Ahí sentí esa gratitud hacia la vida. Últimas respiraciones bien profundas. Y vas a inhalar profundo. Y mientras que inhalas, estiras tu columna y te conectas con esa fuerza en tus manos. Y más y más. Aplicas tu mula bandha. Y exhalas. E inmediatamente entrecruza los dedos de tus manos y lleva tus manos a la altura de tu cuello, alinea bien tu mentón y vamos a comenzar a inhalar por la nariz y exhalar por la boca. Va a ser poderosa la respiración. Vamos, inhalamos por la nariz y exhala por la boca. Animate a esas respiraciones muy potentes. Ahí, con todo ese latir de tu corazón. Ahí, entra y zambullite. Que sea bien poderosa la respiración. Va a ser cortito. Ahí, entra en esa profundidad. Inhalá por tu nariz, exhalá por la boca. Mediten en el entrecejo. Y cuando te empieces a agitar, a cansar, seguí un poquito más. Quizás subió tu temperatura, seguí ahí. Ahí, aprovechá la inhalación para llenarte de energía totalmente vital, pura, clara, cristalina. Y exhalá y soltá la pesadez. Entrá a la profundidad de tu respiración como nunca lo hayas hecho. Entrá inhalando por tu nariz, exhalando por tu boca. Renová todas tus células, ahí oxigena todos tus órganos. Ahí encendé tu sistema autoinmune, ahí
Encendé la vitalidad de todos tus órganos. Ahí, llenate de esa energía nueva. Inhalando y exhalando por tu boca. Y seguí agitando tu respiración. Como cada vez que agitas esto, cuando encendes un fuego, inhalen por la nariz, exhalen por la boca. Mediten en el entrecejo. Últimos segundos, sigan ahí. Ahí volvete un gran corazón respirando. Acordate, tu corazón y tus pulmones, íntimos amigos, ahí se toman de la mano. Seguí un poco más. Últimos segundos. Inhalas. Retené tu aire, estira tu columna, alinea bien tu mentón, aplique Mula Bandha. Sostenete, sostenete, sentí tu corazón ahí latiendo fuerte. Y exhalas y vas a soltar tus manos. Y mírame, ¿me ves? Ahí, como si fuesen cada mano un corazón. El de la tierra, el tuyo. Ahí, al ritmo. Hace ese movimiento, meditar en el entrecejo. Ahí, seguí el ritmo de tu corazón con este movimiento de tus dedos. Ahí, como garra, subís. Ahí. Sábado a la noche, acá estamos, meditando este día, fuera del tiempo, pasándolo genial y volver ahí a bombear con tus manos. Acordate que los brazos, las manos, son la extensión de nuestro corazón. Manos coordinadas. Sentí la música. Bailá con este mudra, con esta sensación. Las garras del león, las garras de la leona, seguí ahí. Princesa leona, príncipe león, seguí ahí. Si te da ganas de mover el cuerpo mientras que seguís con este movimiento, ahí, date permiso. Sentí. Mientras que bailás, ahí, que tus dedos sigan bailando. Meditar el entrecejo. Habita la experiencia acompañada del sonido. De esta coordinación, de esta perfección de tu cuerpo. De nuestra mente. A medida que vas haciendo este movimiento con tus manos, con tus dedos, te empezás a cansar. Ahí, respíralo. A llevar tu mente ahí hacia el infinito. Pasa por los cielos y métete en el infinito. Ahí volá bien alto. Ahí como sintiendo que vamos dejando la tierra, como cuando salen los astronautas de la estratosfera y observan la tierra redonda, azul, giratoria. ¿Ves? Inhalas, retenés tu aire y ahora lleva toda tu fuerza, tus dedos a tus manos, apliquen Mula Bandha, Yolanda la banda. Fuerza, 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 retené y exhalas. Vuelve a inhalar. Retené, apliquen Mula Bandha, firmeza en esos dedos. Mantener esa postura y exhalas. Última vez, inhalen. Retengan. Firmes esos dedos. Y exhalas.
y soltás y mírame. Vamos a estar cantando este mantra. Imagínate que yo tengo una conversación con vos. Vas a mover tus brazos, nos olvidamos de todo lo que hicimos. Entonces, mira cómo te voy a contar. Lo próximo que viene. Vamos a pasar del corazón al corazón de la tierra, del corazón al corazón del universo. Y vamos a hacer este movimiento con la mente. Si querés, me gusta que lo hagamos con este movimiento. ¿Vamos? Hat, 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 hat. Acordate, ya aprendiste, abundancia. Conectate con la abundancia. Unite a esos 3 corazones. El de la tierra, el tuyo, el del infinito. Hat, hat. Con cada hat, bombea tu ombligo con cada hat. Lleva la lengua a tu paladar. Hat, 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 y empezó a hacer calor y seguía ahí. Y seguí con tu hat que vibre dentro tuyo. Seguí con el movimiento de tus brazos. Encontrá tu ritmo. Unite esa respiración poderosa y seguí. Si te cansaste, respira más poderoso. Ay, que se vuelva inmenso ese hat dentro tuyo. Que se vuelva actriz a tu abundancia. Pasátelo genial. Bien poderosa tu respiración.
meditación activa. God, God, Had, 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 had. Cuanto más cansancio, más fuerte gritar. God, Had, God, God, infinito y paz. God, Had, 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 had. Último segundo, seguí ahí. Ahí, últimos, cuando no das más, ahí unite a tu mente, esa mente que es de acero, firme, noble, fuerte. Seguí ahí. God, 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 God. Seguí. Had, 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 had. Últimos segundos. God, Had, God, infinito. Had, had. Inhalas. Ahí lleva tus manos a tu corazón, unite a tu latir. God, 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 God. Quédate inhalando y exhalando. God, Hay que tu ritmo cardíaco, respiratorio se calmen. God, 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 God. Inhala. Y quédate calmándote. Ya estamos llegando al final de nuestra práctica. Hoy un día con muchos colores. Breathe. Ahí volvé a tu respiración, que te lleve a esos lugares de gratitud, Water. de reconocimiento, de plenitud. Sun. Stars. Moon. Ahí hace un paño de tu vida, Clouds. ahí sobrevolala, Rain. All agradeciendo. are our friends. Honra tu vida. Are us. Nature embraces us, and we embrace nature. Y ahí sentí toda esa naturaleza que fuimos hoy conectando Nature con esta invitación de que soy tierra del fuego, and the clouds los pies de la and Argentina, the waters. que nos conectan con nuestros propios pies. When Ahí you hug a tree, lleva una you're intención hugging a nuestra Argentina tan amada, a este crisol de razas. Nuestra alma no se fue a otro lado, no se we fue a otro are human continente, beings. nos encontró acá. Human beings are part of nature. Ahí sentite parte de este todo, parte de cada una de las provincias que componen la Argentina. Y ahí quédate en contacto con esta sensación de cordillera, de mar, And you que see te permite hacer el 360 the completo. lake. Recorres el este, el norte, el oeste, el sur. Hay tierra y posibilidades en los 4 puntos cardinales. Nature is a manifestation of God. La naturaleza es la manifestación de That Dios. manifestation is love all the way. Y la verdad que la naturaleza
naturaleza nos salva. Hay nuevos templos naturales. Ahí sentí todo ese encuentro de vos con el todo, con lo natural. Y desde ahí vamos a frotar las palmas de las manos. Ahí estamos, corazones, una vez más, ahí llevando las palmas al centro del pecho en el mudra de rezo. Ahí sentí toda esa bendición para vos. Ahí sentite totalmente bendecida. Y acordate que el eterno sol te ilumina. El amor te rodea. Y la luz del interior guía siempre tu camino. Y ahora llévale esta bendición, llévale tu amor a todas las personas que vengan, estén donde estén, ahí a tu mente, familia, amigos. Cantales. Y el amor te rodea, y la luz pura interior, y el tu camino. Bendiciones, estés donde estés. Satnam, Satnam. Y desde acá te mando bendiciones y es como que sigue la luz ahí desde el sur, de Tierra del Fuego. Va a compartir la luz con Jujuy, con Salta. Te esperamos semana que viene. Sigamos ahí conectando a través de la naturaleza, a través de este país tan maravilloso que tenemos. Así que gratitud eterna. Corazones, los esperamos para celebrar el Día de la Pachamama desde Jujuy, desde Salta. Bendiciones, que pases muy buenas noches. Gracias. Cloud.